أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баркула киназдаго тӀаде щолеб бугеб шагьру Рамазан, шагьрул хӀасад, бачӀин бакӀарулеб моцӀ. Жи Аллагь разияб къагӀидаялда гьеб моцӀгун дандчӀвай гьабизе нилъее киназдаго Аллагьас тавфикъ гьунар кьеги. Жи доб Шакъикъул Балхияс абунилан бицун букӀана нилъеца гъоркь рузманалъ: «رجب شهر البذر», Ражаб бугин жо бекьулеб моцӀ, ШагӀбан бугин шагьру ссакъи, лъалъалеб моцӀ, Рамазан бугин абун шагьрул хӀасад, бачӀин бакӀарулеб моцӀ. Цинги гьеб бачӀин бакӀарулеб моцӀ тӀаде щун буго нилъеда, щола буго. Хур бакӀаризе унаго чияс цадахъ къваригӀарабщинаб жо, таргьаги, цинги белей-газаги, жиндиего къваригӀараб ведро, магӀишатги босулаха цадахъ. Жаниб жо базеги, долъие гьабизе кколебщинаб жоги чиясда заранеего лъан букӀуна. Гьанже гьаб моцӀалъеги добго бачӀин бакӀарулеб моцӀ бугелъул, хӀадурлъун вукӀине ккола инсан, жиндие къваригӀарабщинаб жоги цадахъ яргъид гӀунцӀун, къваригӀарабщинаб алат-матахӀги хӀадурлъун, моцӀ тӀаде бачӀарабго бачӀин бакӀаризе. Аллагьас тавфикъ кьеги. Цере рукӀарал асхӀабзаби рукӀунаан тӀубараб бащдаб лъагӀел шагьру Рамазан бачӀине хутӀидал, рохел загьир гьабун, рохуца хол рукӀунаан, хӀадурлъи гьабула рукӀунаан гъол, тӀаде бачӀине бугин нилъеда шагьру Рамазан, цинги цоцазда баркулаго рукӀунаанила. Гьеб Рамазан моцӀ тӀаса ун хадуб бащдаб лъагӀалица дол цоцазда зигар гьабулаги рукӀунаанила. Гъоб тӀаса иналъул пашманлъи загьир гьабун. Цинги гьебго къагӀидаялъ гьелго асхӀабзабазул сулук, нух ккурал, суннат ккураллъун ругелъул нилъ, ругин абулелъул, доздаго релълъун гьебго къагӀидаялъ рукӀине ккола нилъ. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Гьеб Рамазан моцӀ буго, гьанже гӀемерисев чиясда нилъеца гьикъанани, щиб жо кколеб Рамазан моцӀила абун, нилъее жаваб бачӀунаха, кӀалккун моцӀ бугил абун. Щивниги чи ургъуларо гьеб моцӀ бугил, жинда жаниб Аллагьас Къуръан рещтӀараб моцӀ бугин абизе. Абу нилъер кӀарчанлъи ккола гъоб, нилъеда лъангутӀи ккола, нилъер Аллагьас халкъалде, аварагасде рещтӀун нилъехъе щвараб жиндирго калам Къуръаналдехун гьечӀеб кӀварги ккола гъоб. Щиб жо кколеб шагьру Рамазан моцӀилан абидал, гьеб ккола Аллагьас Къуръан рещтӀараб моцӀ абун абизе лъазе ккола нилъеда. Аллагьас малъулеб буго жиндирго каламалда, Къуръаналда жаниб: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Шагьру Рамазан ккола жинда жаниб Къуръан рещтӀараб моцӀ абун. Рамазан абураб жо ккола цебе кутакалда бакъ, бухӀи, багӀари бугеб заманаялда кӀал кквеялдасан бачӀараб рагӀи бугила гъоб, рамзаил абулаха, бухӀараб бакъуца чи вагӀаризе гьави, вухӀизе гьавиялда абулеб жо кколаха. Гъоб рагӀиялдаса бачӀараб жо бугин абулеб буго гӀелмуялъул агьлуялъ гьеб Рамазан абураб жо. Цогиязги абулеб буго батӀияб риваяталдалъун, Рамазан абураб цӀар Аллагьасул цӀараздасан цо цӀар бугила. Жиндирго цӀарги кьун кӀодо гьабураб моцӀ бугила гьеб. Гьанже «أنزل فيه القرآن», жинда жаниб Къуръан рещтӀараб. Кинха гъоб рещтӀараб? Рамазан моцӀалда жаниб 23 гӀадинасеб соналъ аварагасде бутӀа-бутӀа ккун, Жабраилги рещтӀун, по частям гурищ гъоб рещтӀараб, кин Рамазан моцӀалъ рещтӀарабил абун суал бачӀине бегьулелъулха. Аллагьас гьеб Къуръан рещтӀана тӀоцебесеб дуниялалъул зодоб бугеб рокъобе, цин кинабго гьаб нилъеда кодоб бугеб Къуръаналъул бугеб сифат-сураталда, бугеб гӀуцӀиялда дуниялалъул зодобе рещтӀана Аллагьас Рамазан моцӀалда жаниб гьеб Къуръан. Цинги гьеб дуниялалъул бищун гъоркьияб зодосан 23 гӀанасеб соналда жаниб, цо-цоккун, кӀи-кӀиккун, заман бихьун, бакӀ бихьун, гӀадамал рихьун, гӀадамазул ккараб суал бихьун, Диналъулъ бичӀчӀи къвакӀи бихьун, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рещтӀана гьеб Къуръан. Гьедин абизе лъазе кколеб буго нилъеда. Гьанже, «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس» абулеб буго хадуб. ГӀадамазе тӀоритӀел, рашад ва баян. ГӀадамазе тӀоритӀеллъунги баянлъунги гьабуна гьеб. «وبينات من الهدى والفرقان، أي دلالات واضحات من الحلال والحرام». Цинги тӀоритӀел баянлъунги гьабуна, гьединго далилал, баянал далилал хӀалал-хӀарамалдасан. Гьел далилалги рачун рещтӀана гьеб Къуръан. Цинги Фуркъанил абураб цӀар кколаха, Фуркъанил абураб жо ккола жинца хӀакъалдаги батӀулалдаги гьоркьоб батӀа-бахъи гьабулеб Къуръанила гьеб. Гьеле гьединаб жинца баянал далилалдазалъун хӀалал-хӀарамалдасан, гьединго хӀакъабги батӀулабги батӀа гьабулеблъунги бугеб Къуръан рещтӀараб моцӀила гьеб Рамазан моцӀ. Гьединго нилъее рекъараб буго гьаб моцӀ тӀаде бачӀунаго рохел загьир гьабизе. Лъалаха гӀемерисев, цинги жиндир чехь цӀезабиялъул гурони кӀвар гьечӀев, цинги тӀасан-басан жинца динияб жо гьабун толев чиясе кӀудияб пашманлъи кколаха гьаб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀин, щайгурелъул кӀал кквечӀого рес гьечӀо, гӀадамаз щиб абилеб, вакъун хутӀиларищ, къечеларищ, риги буго тӀаде бачӀунеб, багӀари буго, хӀалтӀи буго ил абураб гӀемераб къварилъи бугонаха, бегьуларо гьеб. Гьеб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиналдалъун пашманлъи загьир гьабурав чи куфруялде иналда хӀинкъи бугев чи вугила гьев. Цинги Рамазан моцӀ тӀаса иналдалъун вохарав чи гьевги гьевго чи вугила. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго сурату Юнусалда, بسم الله الرحمن الرحيم: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون». Дуца абе, авараг, «بفضل الله وبرحمته فبذلك». Аллагьасул цӀобалдалъунги рахӀматалдалъунги «فليفرحوا», рохха абе гьел. Аллагьасул цӀоб-рахӀмат тӀаде бачӀиндал, рохел загьир гьабе абе гьезда. Гьез данде бакӀарулеб магӀишат-яшавалдасанги, боцӀи-малалдасанги, гьезие къваригӀараб жоялдасанги гӀемерго лъикӀаб буго гьеб. Аллагьасул цӀобги, Аллагьасул рахӀматги. Рохел загьир гьабе абе гьезда. Цинги гӀелмуялъул агьлуялъ абулеб буго: «هذا أنه يجب على الناس أن لا يفرحوا إلا برحمة الله وبفضله». ГӀадамазда тӀадаб буго жидеца рохел загьир гьабунгутӀизе Аллагьасул рахӀматалъеги Аллагьасул цӀобалъеги гурони. Нилъедаги лъала гьаб аяталда жаниб, Аллагьасул, أن الله تبارك وتعالى أمرنا هنا بفرح, гьаб бакӀалда нилъеда амру гьабуна, тӀаде рохел, Аллагьасул цӀобги рахӀматги бачӀиндал рохел загьир гьабейил абун. وكثير من أهل العلم يقولون فضل الله هو القرآن, гӀемерисеб гӀелмуялъул агьлуялъ Аллагьасул цӀоб абураб жо гьеб жо, Аллагьасул калам Къуръан бугин абулеб буго. Къуръан рещтӀун бугелъул гьаб моцӀалда жаниб, жибго Рамазанги, кӀал кквейги гуребги, цин тӀоцебе чиясда Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиндал ракӀалде щвезе кколеб буго гьалда жаниб Аллагьасул калам рещтӀана нилъеде. Жиб букӀинчӀебани, нилъ битӀараб нухде ккезеги рукӀинчӀеб, нилъехъе щунги букӀинчӀебани, битӀараб нухде ккечӀого, кафурго нилъ хвезе ресги букӀараб Аллагьасул калам, гьеб рещтӀараб моцӀ буго тӀоцебе дица рохел загьир, гьеб Къуръаналъе гӀоло, гьеб Аллагьасул каламалъе гӀоло гьабизе ккола абун ракӀалде щвезе ккола чиясда. وأما ربنا لما تكلم عن قارون. Гьанже абунаха нилъеца Аллагьасул цӀоб-рахӀмат тӀаде бачӀиндал рохел загьир гьабизе кколин, цоги жоялъе рохел загьир гьабизе бегьуларо. Къарун лъалаха нилъеда Муса аварагасул заманалъ тӀоцеве Мусалгун кутакалда гьудуллъи гьалмагълъиги гьабун вукӀарав гъосул, цинги церегӀанисел гӀадамаздасан вукӀарав чи вуго гъов, бечелъи, кӀодолъи, ханлъи кодобе щведал, Мусаги рехун тун, рехун тараб гӀечӀого, дов къватӀивги чӀвазе гьавун, досда нахъаса гьечӀел харбалги рицун, досде тӀаде мекъал харбал досде гӀунтӀизаризе хъухӀбиги тӀамун, гӀемераб зарал гьабурав чи вуго Къарун. Жинда Мусаца, гӀалайгьиссалам, закат бахъейил абураб мехалъ, боцӀиялъул гӀемерлъиялъ бахъизе кколеб закат батӀалъедал, Гъоб батӀалъураб жо тӀаде балагьун цӀакъго гӀемерлъун бихьидал, гьадигӀанаб жо дир закат бахъун дида бажаруларил абун, долъиеги нахъчӀварав гъов. НахъчӀван чӀарав. Цинги гьадав Къарун, Къарунил хӀакъалъулъ Аллагьас абуна Къуръаналда, бицунеб буго нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца абунил: «فلا تفرح إن الله لا يحب الفرحين». Мун вохуге, Къарун. Аллагьасе рокьуларо рохулел чагӀи, рохулел гӀадамал рокьуларо Аллагьасе. Сундалъун дов вохарав? Дов вохун вукӀана цинги жинда кодобе щвараб боцӀи-малалдалъун, дунявияб ханлъиялдалъун, гъосул хазинабазул кӀулал рарччун, чамалиго гӀемераб гӀадамазул гӀаскар гӀун букӀанила цохӀо кӀулал рарччизе, хазина жани цӀунараб. ГьедигӀанги бечедав чи вукӀанила дов. Гьелдасанги цо гьитӀинаб 5 процент яги 1 процент гӀаги, гьелдасаги дагьабги закат бахъизе кӀвечӀо гъосда. Цинги гъосда абуна: «Мун вохуге, Аллагьасе рокьуларо рохулел гӀадамал». Гьелъ бичӀчӀулеб буго нилъеда, дунявияб магӀишаталъе гӀологи, дунявияб бечелъиялъе гӀологи, цоги батӀи-батӀиял шаргӀалда данде кколарел жалазе гӀологи вохизе лъикӀаб гьечӀо. Вохизе лъикӀаб буго, гьале гьадинаб Къуръан рещтӀараб моцӀ тӀаде бачӀиндал, кӀал кколеб моцӀ бачӀиндал, нилъер диналъул вацлъи, цолъи цӀикӀкӀунеб моцӀ тӀаде бачӀиндал рохел загьир гьаби. Гьеле гьеб буго шаргӀияб рохел. شرع الله عز وجل العبادات كلها لأجل أن يتحسن سلوك الإنسان. Аллагьас гьаб кинабго тӀад гьабурабщинаб гӀибадат тӀадлъун буго, фарзлъун буго. Щибизе? Инсанасул рукӀа-рахъин берцинлъизе. РукӀа-рахъин инсанасул лъикӀлъизе. Закатги, как-кӀалги, хӀаж-гӀумраги гьеб кинабго жо Аллагьас тӀад гьабун буго беццараб целалъе гӀоло, беццараб мурадалъе гӀоло. Гьеб беццараб мурадги ккола инсанасул тӀабигӀат-гӀамал, рукӀа-рахъин берцинлъи, лъикӀлъи. لذلك لا يعتد عند الله عز وجل بعبادة صاحبها سيء الخلق. Гьелъие гӀоло Аллагьас къабул гьабуларо, рикӀкӀунаро жиндир тӀабигӀат квешав чиясул гӀамал, гӀибадат. والنبي صلى الله عليه وسلم, аварагас, أخبر, бицана, في أحاديث كثيرة, гӀемерал хӀадисазда, بأن العبد يبلغ بحسن خلقه درجة الصائم القائم, Аллагьасул лагъ жиндир тӀабигӀат берцинлъиялдалъун вахуна къад кӀалал кколел, къаси гӀибадаталда сардал рорчӀулел гӀадамазул даражалде, цохӀо тӀабигӀат берцинлъиялдалъун. ГӀемерал хӀадисазда бицун буго гьеб. وأخبر صلى الله عليه وسلم, аварагас бицана, بأنه لا يوجد شيء أثقل في ميزان الله عز وجل يوم القيامة, щибниги жо букӀине гьечӀо къиямасеб къоялъ Аллагьасул цӀадирабазда тӀад жиндасаги бакӀаб, من حسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъиялдасаги. Гьелдасаги бакӀаб лъикӀаб гӀамал къиямасеб къоялъ Аллагьасул цӀадирабазда букӀинего гьечӀо. Цинги щиб магӀнаха бугеб инсанас как баялдалъун, гьевги халкъалъе зарал гьабулевлъун вукӀун? Инсанас как баялдалъун щибниги пайда-мунфагӀат гьечӀо, гӀадамасе зарал гьабулев гьевги вукӀун. Щай? Аллагьас абулеб Къуръаналда, بسم الله الرحمن الرحيم: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Какалъ фахӀша, мункар, мекъаб, мехалъ сурукъаб, квешаб, хъубаб жоялдасан инсан нахъ чӀвала абулеб буго Аллагьас. Ай, нахъ чӀвазе ккола. «ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون». Аллагьасда лъала нужеца гьабулеб жо. Нужеца как кин балеб? ХушугӀалда, хӀузуралда балищ? Мехалъ гьеб как баялдалъун нужеца гьабулеб лъикӀабги квешабги гӀамалги Аллагьасда лъала. Аллагь рехсейги цӀакъ кӀудияб жо буго гьеб. Аллагьасе как байги цӀакъ кӀудияб жо буго. Кинниги фахӀша-мункар, мекъаб жоялдасан нахъе чӀвалев гьечӀунани инсан как баялдалъун, гьеле гьесул гьеб бараб как, сужда гьабунаниги, рукугӀ гьабунаниги, алхӀам, аттахӀияту цӀалананиги, мажгит-мадрасаялде вачӀун какал ралел ругонаниги, гьесул гьеб как къабулаб каклъун гьечӀо гьеб. Какалъ инсан нахъ чӀвазе ккола фигӀлиябги къавлиябги фахӀишаталдасан, сурукъаб, мекъаб, хъубаб рагӀи кӀалалъ бициналдасанги, хъубаб, мекъаб, бегьулареб, шаргӀалда данде кколареб жо лугбуз гьабиялдасанги нахъ чӀвазе ккола инсан жинца бараб какалдалъун. ركع وسجد ولم يصل لله عز وجل الصلاة الحقيقية. РукугӀ-сужудни тӀубана гьес, кинниги хӀакъикъияб как гьес Аллагьасе бачӀо. Щай? Щайгурелъул хӀуснул хулукъ, лъикӀал тӀабигӀатал гьес бараб какалдалъун гьесулъ цӀикӀкӀинчӀо. حسن في القول وحسن في الفعل, пиша-гӀамалалъулъги бицунеб рагӀиялъулъги чи лъикӀлъизе, берцинлъизе ккола гьеб бараб какалдалъун. فبين الله عز وجل أن الثمرة من شرعية الصلاة أمر خلقي وسلوك إنساني. Цинги Аллагьас баян гьабуна, доб как тӀад гьабиялдасан щолеб пихъ, гьеб жо буго лъикӀал тӀабигӀаталги, инсанасулал лъикӀал хьвада-чӀвадиялги. تنهى عن الفحشاء والمنكر, мекъаб, тӀекъаб, сурукъаб, квешаб, хъубаб жоялдасан инсан нахъчӀвалеб. فحيث الصلاة فلا فحش. Как балев вугонани, значит, гьев чияс мекъаб жо гьабуларо. Как балев вугонани абураб жо, гъолъул магӀна кканаха, жинца как мухӀканго, хӀакъикъияб как балев вугонани, гьев чияс дадаккун мекъаб жо рехун течӀого толаро. Гьединго Аллагьу гӀазза ва жалла لما ذكر عن الصوم, кӀалалъул рехсей Аллагьас гьабураб мехалъ, дос абуна: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا, ле, гьал иман лъурал гӀадамал, كتب عليكم الصيام, нужеда тӀад кӀал тӀад гьабуна, كما كتب على الذين من قبلكم, нужеда цере рукӀаразда тӀад гьабураб гӀадин, щай, لعلكم تتقون, нужелъ такъва цӀикӀкӀиналде хьулгун. Такъва кколаха Аллагьасдаса хӀинкъи. Гьанибги Аллагьас рехсолеб буго кӀал кквеялдасан щолеб пихъ, долъул бугеб мурад гьеб буго такъва, Аллагьасдаса хӀинкъи. ولا تقوى من الله عز وجل مع إيذاء الآخرين مع الفحش لهم. Кинниги Аллагьасдасан хӀинкъи чиясулъ букӀунаро, гьев чияс цойгиязе зарал гьабулеб букӀун бугеб хӀалалъ. Цойгиязе зарал гьабулеб букӀун бугеб хӀалалъ гьасулъ такъва кӀиего цадахъ данделъуларо. Гьес бицунеб рагӀиялдалъун букӀаниги, гьабулеб пиша-гӀамалалдалъун букӀананиги чияе зарал бугонани, гьев чиясулъ такъва гьечӀо. Гьеб кӀиябго жо цо чиясда жаниб данделъуларо. إن الله عز وجل لم يقل الجوع والعطش يوصلك إلى درجة التقوى. Аллагьас гьагъаб аяталда жаниб абулеб гьечӀогури нилъеда, вакъиялдалъунги къечалдалъунги мун такъваялъул даражаялде вахине гьавула гьеб вакъи-къечалъ абун. Абулеб гьечӀо Аллагьас. Кинниги Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يعني لعلكم تتهيئون أن تكونوا متقين. Гьеб ракъиялъги къечеялъги цӀикӀкӀине гьабуларо даража. Аллагьас абулеб буго, гьеб кӀал кквей тӀад гьабуна нужелъ Аллагьасдаса хӀинкъи цӀикӀкӀиналде хьулгун. Нуж къачӀализе рукӀине гьеб кӀал кквеялдалъун Аллагьасдаса хӀинкъиялде, такъваялъе къачӀазе рукӀине. Гьанже агьлул гӀилм, гӀилмуялъул агьлуялъ абулеб буго гьениб, гьелъул магӀна кколил: صوموا ليقوي رجاؤكم في التقوى. Нужеца кӀал ккве нужер цинги такъваялъулъ цӀикӀкӀин бачӀине букӀине, такъва къувалъизе хьулалдалъун кквейила нужеца кӀал. Гьанже нилъеца тӀаде шагьру Рамазан моцӀги бачӀун, кӀал кколел моцӀалги рачӀун кӀал кколаго, нилъер долдасан мурад, ният букӀине кколеб буго такъва цӀикӀкӀиналде хьулгун. Аллагьасдаса хӀинкъи цӀикӀкӀине батила дир гьаб кӀал кквеялдалъун абураб нияталдалъун кквезе кколеб буго чияс кӀал. Гьанже нилъеда лъанаха, кӀал сундуе гӀоло кквезе кколеб бугеб, щиб жо кӀал кквеялдалъун нилъелъ цӀикӀкӀине кколеб бугеб. Меха, кӀал кквей гуребги, тӀад Аллагьас лъурабщинаб гӀибадат-гӀамалалдалъун нилъелъ цӀикӀкӀине кколеб бугоха. Мисалалъе, как баялдалъун, تنهى عن الفحشاء والمنكر, мекъаб, тӀекъаб, хъубаб, чорокаб жоялдаса нахъ чӀвазе кколеб буго какалъ. Цинги кӀал кквеялдалъун, «ЛагӀаллакум таттакъун», абулеб буго Аллагьас. Аллагьасехун бугеб такъва инсанасулъ цӀикӀкӀиналъе, цӀикӀкӀиналде хьулгун кквезе кколеб буго кӀал. Цинги кӀал кквей цохӀо ракъи-къечалдалъун цӀикӀкӀунеб жо букӀунеб гьечӀоха гьеб такъва. Чехьалъ гьабулебги, кӀалдиб бугеб мацӀалъ гьабулебги, гӀавраталъ гьабулебги щинаб мунагь, бераз гӀиналъ гьабулебги кинабго мунагьалдасан инсанас бер къазе кколеб буго. Кинабниги рахъалъ тӀаде нуцӀаги къан вахчизе кколеб буго гьаб Рамазан моцӀалъ. Хадусел моцӀазда жанив инсан ругьунлъизе вукӀине, доб мекъаб-тӀекъаб жоялдасан рикӀкӀалъун чӀезе. Аварагас абулебги бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиябго михъ-мегежалда гьоркьоб бугеб жоги жинца цӀунани, кӀиябго гӀаврат накку-цӀиноялда гьоркьоб бугеб жоги жинца цӀунанани, гьелъие цӀунизе гъоркье чӀанани дие, дун, дица гьесие алжан кьезе тӀаде босула, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас тӀаде босула, авараг гъоркье чӀолев вуго нилъее алжан кьезе букӀине, шафагӀат щвезе букӀине къиямасеб къоялъ. Нилъ гъоркье чӀанани, кӀалдиб бугеб мацӀ, михъ-мегежалда гьоркьоб бугеб жо кколаха, кӀалдиб бугеб мацӀ, къваригӀел гьечӀеб жо бициналдасанги, къваригӀел гьечӀеб жо гъибат-бугьтан гӀадамазухъе мацӀал щвезе гьариялдасаги цӀунани, хасго мажгиталда жаниб, игӀтикафалда вугинги абун, гьаниги вачӀун, мекъаб лъугьараб-лъугьинчӀеб лъалареб яги политический харбалги рицун, гьани игӀтикафалда чӀеялъ щиб пайда букӀунаро. БукӀине ккола лъикӀал гӀадамазул къиса букӀаниги, гӀелмуялъул, шаригӀаталъул, исламалъул букӀине ккола тема мажгиталда жаниб игӀтикафалда вугеб мехалъ. КъватӀибги хасго гьеб кӀал ккун вугев чиясе гьеб мацӀ цӀуни тӀоцебесеб иргаялда. Меха накку-цӀиноялда гьоркьоб бугеб жо кколаха чиясул гӀаврат. Гьеб гӀавратги цӀунани чияс, гьеб гӀаврат жиндир багъаризе гьабулебщинаб жоялдаса берги къани, гӀинги къанани, гьесие эбги бигьалъулаха. Чехьги цӀунани, къоялъ кӀал ккунги вукӀун къасе, жинца къоялъ кваначӀого хутӀарабщинаб жо кваналеги бугони, цинги таравихӀ базе унагоги бищунго хекко таравихӀ балеб бакӀалде векерун унев вугонани, жиндир чехь нахъоги цӀезабизе, нахъоги кваназабизе букӀине, гьев чиясул гьабураб гӀибадаталъулги таравихӀ какалъулги щиб пайдаха букӀинеб? КӀиго гьудул вукӀанила. Цо гьитӀинаб къисаги бицине нилъеего, нилъер гӀемерисев чиясул кӀал ккураб мехалъ букӀунеб ахӀвал-хӀал ракӀалде щвезабизеха. КӀиго гьудул вукӀанила жидеца как баларел. Кинниги Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиндал кӀал кколел. Гьанже кӀал кинха гъоз кколеб букӀараб? КӀал кколеб букӀун буго гьаз къоялъ кьижизеги кьижун, къасе рогьизегӀан музыкаялъухъ гӀенеккун, концерталде ун, къватӀал сверун, къваригӀинчӀебщинаб жоги бан, цониги какги бачӀого, рогьалил как ахӀилалде цебе гӀураб жоги чохьонивлъун кьижулаанила гьал, цониги как бачӀо. Щибаб къойил гьеле гьеб къагӀида букӀунаанила гьазул, 25 какалъул цониги какги балароан аз, Рамазан моцӀ тӀаде бачӀун бугилги абун, радал рогьилалде кваналеб жоги квана, ниятги гьабун кьижулаан, гьанже маркӀачӀуда, маркӀачӀу как ахӀидал рахъинарийил абун тӀадги къан, маркӀачӀу как ахӀулаго тӀадеги рахъине гьарулаан аз, тӀаде бер рагьарабго гьаз ахӀулаан: «Киб бугеб чамарсакӀ?» ЧамарсакӀги босун, «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله» абун дугӀаги цӀалун, кӀалги биччалаанила гъоз. Цониги какги бачӀого. Гьагъаб къагӀида букӀунаанила гьав кӀиявго гьудуласул, кидаго кӀал ккол моцӀ тӀаде бачӀиндал. Сардал къваригӀел гьечӀебщинаб жоялъухъ гӀенеккун, балагьун, къваригӀел гьечӀебщинаб жоялде руссун, сордоги инабун, къад къоялъ кьижизеги кьижун. Гьанже гъоз ахирисеб, гӀашрул авахирил абулаха, Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо нилъецаги цо дагьаб кӀодо гьабулелъулха. Гьаз гьаб ахирисеб 10 къо тӀаде бачӀиндал, къасеги, цинги цо дагьаб гӀибадат, жидерго букӀараб гӀадаталда цо дагьаб хисизе гьабун, цо дагьаб кӀодо гьабулаанила гъоз. Къад цоял кьижун кьижичӀого, щибаб къоялъ кьижулел рукӀарал чагӀи кьижичӀоги хутӀулаанила гьав. Гьанже лъабго-ункъо къо гӀидалъул къо бачӀине хутӀидал, гьав цояс цоясда абунила: «Гьанже гӀидалъул къоги бачӀунеб бугелъул, нилъеего тӀаде ретӀизе цӀияб ретӀел букъизе кьезе ккелил, жиндир вукъарухъан вугел лъикӀав лъалев чи, досухъе ретӀел букъизе кьезе рилълъине ккелин цадахъ». Анила гьанже гьав кӀиявго ретӀел букъизе кьезе, гӀидалъул къо кӀодо гьабизе ккеларищха, цониги какги бачӀого. Дуреги рилълъун, досухъе ретӀелги букъизе кьун, къаси кватӀараб заманаялда гьав цояс цояв жиндирго машиналда рокъовеги щвезавун, жиндирго рокъове анила гьав. Гьанже гьавги жиндирго гӀадаталда рогьалил как ахӀилалде цеве кьижизеги кьижун, гьанже нахъисеб къоялъ къаде как ахӀараб заманалда вахъине гьавулев вугоанила гьав жиндирго рокъосез. КигӀан бокьичӀого вахъун ватиларев, къо бокьулъ жив вахъинавизе бегьилищха, кӀал ккун бугелъулха. Гьанже тӀадеги вахъинавун абулеб буго гьасда, духъе телефоналъ ахӀун чӀоларого ругила, чара гьечӀеб, рес гьечӀеб, меха къваригӀел бугил абулеб бугил, телефон борхейил кодобе. Гьанже бокьуларого телефонал аскӀовги вилълъун борханила гьас телефон, ахӀулеб бугоанила гьасухъе: «Мун пуланав чи вугищ?» «Вуго». «Жакъа макъани каки бан, жаназалъул как бугилаха», — ил абулеб бугила гьасда. Цинги гьасда бичӀчӀичӀила, лъиде балеб бугеб жаназалъул как, щив хун вугев. Дов гьасул къагӀидаги ккун, гьасда цадахъ вукӀунев вукӀарав, гьавги рокъове щвезавун тӀадвуссун арав гьудул, къаси рокъове унаго нуха машинаги бегун чӀван вугоанила. Цинги гьасда бицун бугоха, дур гьудулги хун вуго, дусе жаназалъул как балев вуго, макъанде вачӀа. Ас абунила, дуца дун махсарадейищила кколев вугев, щибила дуца бицунеб бугеб? Дунги рокъове щвезавун, жиндирго рокъове ун вукӀан, жинда цадахъ вукӀанил, дуца дун махсараде щайила кколев? ХӀакъикъат кинниги гъодин букӀун бугоха, махсарадеги ккун гьечӀо, гьаб къагӀидаялда жинца Рамазан моцӀ рехулев вукӀарав чи, Рамазан моцӀалъул адаб теялдалъун инсанасе ккезе нахъе жо хутӀулароха. Гьанже гъодинаб кӀал кквеялдалъун инсанасе щвезе бугищ доб Аллагьас абураб «ЛагӀаллакум таттакъун», Аллагьасулъ такъва цӀикӀкӀин щвезе бугищ гьадаб кӀал кквеялдалъун? ГьечӀогури, цониги таравихӀ бачӀо, цониги какги бачӀо, кьижизе кьижун кӀалги ккуна, гӀидалъул къо тӀаде бачӀараб мехалъ, гьанже гӀидалъул къоги кӀодо гьабизе ккеларищха? Гьадав чиясе жиндирго цадахъ вукӀарав гьудуласе ккараб жоялда тӀад ургъизеги ургъун, гьав цояв гьудул тавбуги гьабун, гьабичӀого хутӀарабщинаб какги бецӀун, алхӀамдулиллагь, битӀараб нухде вачӀун вугоха. Гьанже нилъеда жанибги рукӀунаха, къасе сордоги гьанже гьитӀинлъун буго, борчӀизе цо кӀудияб жо гьечӀоха. БорчӀулеб бугонани, цӀакъго чересчур кваначӀого, чересчур къваригӀел гьечӀеб жоялда руссинчӀого, диналъул вацлъи цӀунулеб пишаялдаги руссун, какалалде руссун, сордо борчӀизе кӀолеб гьечӀонани, цоги лъикӀаб гӀамалде руссун, гӀагида сордоги ине гьабун, къад тӀубараб къоялъ кьижун ккураб кӀалалъа пайда гьечӀо. Цере асхӀабзабазул букӀунаанила, риидал Рамазан моцӀ бачӀиндал руххуца холаго рукӀунаанила дол. Гьанже Рамазан моцӀ цойги заманалда ккедал, кидаго гӀодула рукӀунаанила гьал, доб риидалил бухӀараб бакъулъ кӀал, Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе кидалдай щвела, доб букӀараб долъул тӀагӀамги долъул цинги хиралъиги бичӀчӀун. Нилъги гьанже тӀаде багӀари бачӀун буго гьеб мехалъ, гьаб унтун буго, доб унтун буго, ил абураб жидерго гӀиллабиги ралагьун, кӀал кквеялдасанги, ккунаниги кӀалалъул кири холел гӀамалдасанги, цо дагьаб рикӀкӀад чӀезе бокьулеб буго, рикӀкӀад хутӀизехъинеги руго нилъ. Гьанже Аллагьас тавфикъ гьунар кьегиха тӀоцебе бицарасе, гӀенеккарасеги, тӀаде бачӀараб шагьру Рамазан Аллагь авараг разияб хӀалалда тӀобитӀизе, гьабулеб гӀамалги дагьаб бугонаниги Аллагьасе гӀоло гьабизе, хушугӀ-хӀузур жаниб бугеб къагӀидаялъ гьабизеги, как балеб бугонаниги, кӀал кколеб бугонаниги, закат бахъулеб бугонаниги, Аллагьас сундуе гӀоло доб тӀад лъураб, доб жоги бичӀчӀун, нахъеги такрар гьабила, как тӀад лъуна мекъаб-тӀекъаб пишаялдаса нилъ нахъчӀвазе, кӀал тӀад лъуна такъва цӀикӀкӀине, закат сахӀ тӀад лъуна садакъа кьолеллъун лъугьине. Гьединго бищунго кӀудияб кӀвар буго жоги, нилъ цолъизе, цо бакӀалда данделъизе, цо хоралдалъун дугӀа-алхӀам, азкарал цӀализеги, цо бакӀалда цадахъ гъуждулги цоцазда цун как базеги. Гьеле гьеб сундуе гӀоло Аллагьас тӀад лъурабали, лъураб къагӀидаялда лъураб магӀна бичӀчӀун, гӀибадат-гӀамал гьабизе тавфикъ гьунар кьеги.